Again. A kɔn, ala kɔn män a kɔn cia dɔr kɔn ni guic yɛ ti kɛ män ko ti ba yi support kɛn mi teri nyak. Cua dɔr ko kɛn ba tekɛ cieŋ. They have their own home. Kän kɛn i̱ jiök i̱ beri bɛ wä däkä. But they are here. Dakä ciëndu kän. Ɛ kuk a law ko ba ciëndu däk nhɔk yɛ. Thamäni wänɛ kä wuni nɛmɛ ciɛ ruac mi ciɛ mi ruac mi lat ikɛ nyiri kɛn kärɔ̱kiɛn. Mäni yɛn gaat ti bä tin da̱a̱k dho̱ri nath bä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa pal i̱ ji̱thkun piny. A wä lɔcdun. Ala ɣänä cä luny kä TikTok kä cɛn bä kɛ mal. Ɣän bia kuruni jɛ. Cɛn bä kɛ mal. Ala tëëkɛ gaat ti cikɛ rɔ̱kiɛn jiäk ala mi tikɛ jiɛl kɛ dämuɔɔr. Ala go̱o̱rɛ nyam mi gɔaa mi guic ji̱ ciek ɛmɔni gɔaa kɛ jɛ kiɛ ciek dämuɔɔr mi ca kuɛn wän mi te cäŋ. Bi rɔ lɛ la ɣän ɛnɛ gɛɛmi kɛ jɛ dämuɔɔr mɔ kɛ ciek go̱o̱ri ciek ɛmɔ bi cɛ bi te cäŋ. You work very hard di ŋa̱cni ɔ tëëkɛ ram mi pɛy ji̱ mi kuc pɛy mi moc ji̱ kɛ yio̱w every hour, every month, every day. Bi lät ɛ buŋ ko̱n ɛnɛ ciek ɛmɔ a jiɛn cäŋ ba däk. Kä jiɛn ɔn ti kɛ cieŋ ti kɛ dhɔru ti kɛ gaatku. Mɛ dee kul jiek ɔ dee dämuɔɔr dee te ciek kä ji̱n ti kɛ ciek mi gɔaa ciek mɔ ni dämuɔɔr bä gɔaa kɛ jɛ. But we know kɛ jiɛ lɛ ni kun yɛn gaadi. Bi riɛl rɔɔdu kä la bi rɔ la̱th ni thi̱n. Bi rɔ moc ni kɛ wa̱a̱ mut kal te kɔn te la la̱t kɛ kɛ ciö thɔr biël. Bi rɔ moc ni kɛ mut kal cɛ däk. Mi ca i̱ pat kɛ jɛ mi̱i̱ŋ ni ji̱n. Bi yiɛn ni jɛ. Wi̱i̱ däŋ ni dhɔ dämuɔɔr. Liŋ ni ma cieŋ mɔ cɛ i̱ deserve cieŋ mi jiäk cieŋ mi te nɛn cieŋ mi lar cɛ na liŋ cɛ nɛmɛ lɛl ni cieŋ mi te di̱t i̱. Ɛŋu la män nath kua kän ci na ca män ci na ca na liŋ kɛn kä yɛn cɛ ca̱ŋ na bä. Ŋu la rɛkdun. What's wrong with you guys? Again, nyidi, we are not done yet. Yɛn ji̱n mi ti kɛ mäthiku, mäthiku ɛ mäth yɛn, yɛn ɛ mäthiku, mäth ciɛ baŋ. Tëëkɛ ram mi kän mi ruac kɛn mäth for a very long time. But mi cikɛ wä kɛ ruac nyɔk bi la guic yɛn ɛmɔ ɛ nyiman ran. Mi nyimuɔɔr mi la mäthdu ɛ wä yan a dap kɛ rim gööli ciɛ jɛn. Ci mäth ben ni ŋu bi yɛn mäth yɛn ran bi ar liŋ a duɔ̱ɔ̱p ran liŋ yɛn rɔ̱kun kɛ yɛn ni gaat ciɛ kɛl ci kärɛ liŋ. Ci kärɛ dee liŋ ciɛ by force ɔ bi naar liŋ. But yin yɛn ɛ mäthdu mi cia rɔ jek bi ar rɔ̱kun liŋ. Pat yɛn i̱ jök rual. Mɛ cieŋ a jɔc ci mäthdu cɛ tekɛ cieŋ ɛ jɛn cop cop run ɛmɛ nhɔakä jɛ. Wä yɛn nyääk mi baŋ wä yɛn ɛ kuɔk thi̱n kɛ ciök ti te käm. Kɛ wäŋ ti te dɔm. Wa nyääk mi baŋ wa kuɔk thi̱n dhɔr nath wa däk wä yɛn dhɔr nyimandun wä yɛn ɛ däk. Kulɛ dɔr nyimandun wä la kɛ yɛn la dɔr. Ko nyimandun yɛn la dɔr ko mi nhɔk yɛ bɛ ya law ko nɛnɛ bɛ yɛn dhɔr bɛ däk. Tëëk män te ŋa̱c ɛ te dee kuɛn i̱ ciöt kɛn dee yɛ ta̱a̱n lat ciöt ɛ cieŋ mɛ cieŋ mɛ. Mi ci wä wi̱i̱ dhɔr däk bi jiɔ nyamaarɛ käm ni rɔɔdu cuɔ̱ŋ kɛm wec ji̱n mädä. Nɛy ma lat bɛ kɔn ciɛn tuaydä. Runä ciɛn go̱o̱r bɛ rɔ bä rɔ lɛl a bɛ rɔ naan kɛ yɛ bia ŋäcni dɔ̱ŋ cɛ da̱k kɛ yɛ bat kɛn a da̱k kɛ yɛ. Lo̱k ni runä ba yɛ mention kɔn nɛnɛ cia dhɔr ŋak cia däk. Ala nyiee muɔɔr mi da̱k kɛ ciëndu kɛn ca nhɔk ni ji̱. Lo̱k ni ji̱ kɛn kɛ wut ɛmɔ nɛmɛ go̱r yɛ rɔ kunä. Yɛn diaal i̱ kän yɛ lɛl yɛn diaal. Ɛ ji̱n kärɔadu cɛ da̱p gaat ɔ ji̱n la ciekdɛ mɔ. So ŋu bɛ bän gɔaa walɛ bi bɛ nhɔk ba dhɔr ba bɛ däk bi nɛy ti kɔŋ tetdiɛn cuɔt rɛy dhɔaru. A ba däk bɛ wä kɔr. Ci maar kɛ ci in tuaydu ci maar kɛ puɔ̱ny nɛn cɔw ci maar kɛ ɛn bat kul cieŋ la side chick. Imagine side chick. You being a side chick. Kä your own husband. Mi guic ji̱ dɔ̱ŋ ci ji̱ kuɛn jɛ yaŋ kɛ yuɔr piny kɔɔru. You just a side chick. Now you just a side chick. Kɛnɛ ɛ ji̱n real wife. Yɛn la ba guecä. Sometime la ba guecä. Mädu mi nöŋ ni ɣöö tuɔn nɛnɛ bi dhɔru däk. A la ɣöö wi̱i̱dun ban mädu mi nöŋ ni ɣöö jiök ni ji̱ la ɣöö lät ni ji̱ thuɔ̱k pi̱c kɛ ɣöö tëë mäth na thil dee raan ji̱ la thuɔ̱k pi̱c. Dee jiön ɛmɛ lɛl kɛ cɔwdu mɔ ci jɛn gua̱a̱r ɛ duŋ ni ɣöö kuul ɛ guic. Nɔmɔ thilɛ mɔ lot ɛ thi̱n. Ba lot ɛ ni ɣöö cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Dɛŋ di ilät kä mi jiääk bɛ cuɔ̱ŋ ala mädu. Ban mäni te rɔl ala ɣöö beyond tɔ. Bi raan lipɛ dee cuɔt dhɔr ram rɔ̱diɛn kä gɔaa dhɔrɛ mäni kɛ mäni ku mi ci wä dhɔriɛn la lɔcdu a tɛth la ɣöö dhɔrkiɛn gɔw kɛ. Jɛn ji̱ nyan duar tu dɔr mi di̱t bo̱r yiël kua dhɔr lɛ ben däk kɛn. La ɣöö ciëŋdu jɛn cia cieŋ mi thilɔr ni baba däk. Nyäni kɛ ɣöö bi na jiök yɛn a kap rɔ̱kun cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ kamdä kɔn cɔwdä kiɛ kamdä kɔn ciëŋ tuaydä. Bumɛ math.